Kas te olete valmis kõiksusesse sulama? Pattu! Mina ei oska ju pattu teha. Nüüd aga ehitangi masinat, mis hakkaks otsustama, kas inimene on patune või mitte. Mis mõttes? Ingeline sugulus teeb vaimult paljaks. Sünnimärgi eemaldamine meenutab visuaalselt sünnitamist ja me Kristjaniga mõtlesime, et see sümboliseerib ümber sündi. Tahad sa minuga õndsaks saada? Tahad, ma panen kõik põlema. Fantaasiad. Ta seksis sinuga. See kõik oli hästi aeglaselt. Võib sisse tulla. Robert Johnson, musician. On selge! Dein Lohmes Lau Ma tunnen siin paremini kui sa ise. Anna see neetud relm siia, kurat võtaks! Esiteks mina ei taha siin mitte kuhugi sulada. Unasta ennast ise.